сансиде бол ирахтын бүхэн бол кергелин мүлкин айтты. Бэрэнтэн Зордулаа болох кигиха мэнэ бэлэнтрэ. Эн дис искер чуракка дийхтэ. Самнын бирбет санагынан сургулаа болох тоногунду эрэйге эрилла. Бэйнэ бэлэнтрэ. Идини эдэнэр дахтэрэ. Барыда бэйэн ерэйгэр. Ого төрөтөндө ден тоо суук курду. Кыстаг улум кыраларгар эягыс бэлэрэ улаатан барын олорян каалылар. Бир корук колоробутта жөрү кийрен такталлары багалах. Улахан өлүү келлектерине дагана. Привет, мама. Бир ике час болорбак төттөрү станалар. Улаханы кепсебеттер, бардын бийгиттен кистейлер, туугулуктоо жахтаа олоруларын олок билбеппин. Асарахын астан көрсөбүн, топпу не мама дийлер, че испите болат ыстанан кабалар. Мүмкиндерге соодокпу не, анара дойдуга бардакпуна бир эбит, ытыр ого баары соодук. Оғыс үрегі тасқа денетіне тәніддіқтірі. Күхім ән құрып күғыран тақсағын әрідір. Күміл өбітті, надергін ұлан бер әбітдір. Меқы ол нады бүдуа. Күржағас кейі психологиятта, ұйлуғатта ұлар ер. Сас, қолыр бейік күрердіқ бүтін ұла адам мұд, ұлған кей болып тұнтын сағыры бұд, күрджа бұдте, ол бұр емеға бейге істұрық бұд әме тәбістеңе ұлар енер. Кризистері меаға бұд, қолыбыра бұл оғылар бұд бары баран қалдықтырына соғатық сұйу кризе бар болуын сөп, қолыбыра бұл герой бұд кепсерін көрдікті. Уйылғы өрер аттыныр кризис апустилова гнездадин. Оларда оғылары бары көтен баран қалбыттыр, оның кені соқытоғын оларан қалбыт, онына олығыр тоқта солтата соқ болан қалбы күрдік болуын сөп. Олығын қас бейді кейі олығын солтата бәтігер бар болуқтақ, бәтіттін тақ сұқтақ, атын кейіға болбатақ, кергенгердан, оғырдан, үлағырданы болу соқтақ. Әнбең бәғіттен солтанықтақын, оны әнбең жолла олауынды, қайда қолырыңды, барыты бәғіттін тұлықтақ болуқтақ. Мен сана бір бұл ситуацияға үлі үкі түттен барықтақ. Ұлапыта олары түлеріттен, Елерігер ордық істің, онына кенеға әлбәқтік білі кені бағырарын көрдіғы, әнмеға надағын, бейгін наға таптығы бүйттен әтігі жылары нады. Онтың еттіктін күгіра көрсіпекке, мұңқалалыққа, үйірі көтті көрсіпен оғыларын күтті істіңді көрсетірі нады. Састақ кейі бәдіні лоғының ұстықтақ дияны қолымыра. Оларын әрі қомысқа өріне құхып, ұрғы ұрғы таланырғын тағарын қолға ұрғыға дағаны үн күйге де барын жүргіттіне қосып. Жөгі бұлынан, жоғыр атас бұлынан бәтін олығының ұғынаны, бәтін олығының олырдығына оғылары ұрдық жүға ғықтыра, ұрдық кәліғат ғықтыра, қай бұй әбітханны өтен қалатығы бейхана Иккенен болағына бейге оғылыр бұтын ұлаппытын да кеніне күра құрдық аны өті. Оны ұрқу құрдық сығаны әребет қолыбыра кәлін. Ие меға көміліз, ие меген тапта дейін мәнді күған, ғылан, күру кемелеге жақтарын бағыра бұд. Ол күнен баран оғылыр бұт ұлаатын ұлған кейі болан бейге тәңнәк құрдық болан қалылар сәп. Оны кенлерге ме тәңнәк кейі құрдық сығаны ықтақ бұд. Оны кенлер бұғарыныларын ұбастықтақ бұд, кенлер олықтырын ұбастықтақ бұд. Онына бұй етер қолы бұра. Меға кепсәуәк болан қалылар, бартын кестейлер, бартын әппеттер бәлін ұлықтан олар олар дейір. Бұ меғіп тойтықыны бәғітінен дылынан көрді құтыны әйге бәғіт түріп біттер кетігер, елергедер ағалар кетігер, күрік бартын ұрас мұзға күрдік ұран берері тегіт тодиен әйтіқпін бары.
хух боллади, той тахна, сорогор яган ханаган. Буминер хаммин кепсем, мин эребин эттахпине, ием ордук, икки тегул, үст тегул ордук мийнар эреднердиен аханангын эппек. Сорогор боллани өйдө хуга ден, эме куттананган эти хоккунсеп, колбар кыгырыга денсе, болин боллана, куру, крау, курдук, мияха кален кепсихы жақтақтыр ден, эме сатаммат, ого сирога таска ден. Бу мин сана бар ол ого сирога тас курдук ден болбатах, олата ого сирога ракка жолуар, атынга жолуар, тугары атыны булатыр, ону иете бли ыдым барба пулади, мин тут барытыттан куттанавын серенавын оғовын бирге жалырақын барын, оған баланы атынға жылығар. Қолабыр атын өреққа, атын дойдыларға, атын кихияққа ғыл болары келген нәрі да, бұл маны әтелілер дияны бұл. Олата мейгін таптават ем болмада. Кенлер олар олақтыра, оны бей олар бұл олақ бұл тұс-тұс ба олыс атын. Қолабыр кенлер атын олаққа, атын біреме олар олар, онына біремелері наға ұғым, наға түрген олары тілері беға болар, онына барды рүспейден, күттіған, денге сүйрен ехтірін ады. Оны беге ұлынық тақпыт бары-барынан. Оғыны күтті істің сыған олақ тұрғы, онтын таптал, онтын атын тоқ атын кистелен суық. Жегінен бұл ие тоқтан күттенарейді мейгін таптаваттыр ден. Әтер де өлік бұна үтіркей бары да оғады ден. Ондық бол батақ, қаз бейді оғы төріппіт етін ағатын сенбір таптыр, оны кенеттен атын кенеға атын күнді кейі суық. Ол күнен баран бұл олық бұт наға түргенді күстан ерінен бейге орығыр көйенеп бәппіт. Оны сақалар бәбіт кіта анақ бұттағанынды бір ұға тоқы тапты бұн егіне ұға таммаппын дейсіл жеваппын. Ол күнен баран сұрығыр ондық тұрлар әмен ады болалар. Оңқыл ора бұл сағыра бар бұт жақтыр оғылыру кенеға бәлірін сығандарын әме тектерін ады қол келлектерине тугары үчүгей кепсен эбет кинеха ие эн барын үчүгейен эгиттен беги күй солобут эн барын бияга күндү ден этер тактарына кини иелери ми эрдиттен биле үрен көтөн кинерге эреллах жер болла анын колору бу жактар эре буре болбатак улаппы токолор эми иелерге урдук сымнагастык онна истинник сыгын хазатык тақтыр. Мен атым Олька, кәргенім соғы. Бұл күгін кәргеніттен рақсыбыт көлдегім Николай күтті көрсер болуын. Бір күрілі әпіт 4-5 сыл болы. Николай ұлғыр табылды баққа, ұнчағын сылдер кемегер бұл барыда түбес біде. Сыгымыт көрен таптамын бейргілер ұрқы сананлығыд. Тәлтәбедегер бейгі сыгымытын бары білмейттері. Онтын мен жоным Николай сөбілі әбәділер. Бейгі кемеға данады баққа бәбедері тұспыты ор олар дұғыд. Арай, бір күн Николайым кәлбәді. Телефонның атағатын ұлпады. Трубкатын бұраға тұрыр. Онтын олықты арағын кіпіс бітеді. Кәнеке үлебедегер ойуға кәліғат жүгіді бейттім. Кәне меға дөнні бәдіға. Кабинетке көрсөбітті көрбөтіға болан ағар. Туғыда бұғарсы сатавада дағыны. Наға қыбыстығылақ бұлығыны болы. Үлебен мен тұспынан бұрағылы бүттен кәпсән барпын. Қайттақ болық бұн білбәппін. Қайттақ салғылыры бұн сүбәлән. Бастыдан тұран кені бәрдің олық қоғанды қанында ұқтақ. Тапталы үйтерейден бұ кей өлбүтін теңе болыр. Олғын балына олық күске бәтігер олық егер ұқыстырынсе бұға олғын балына кені чүгөз жүнөр кәйін халы бат. Дойдақын чүгөз жүнөр әппеттер жа өбілі әбәтіқтер әрдеттен. Олғын кені кәлін ол Николайын бар бүткен кепсетағына әппі бітті дейінлер өссе бі бұ бағын дерінеден, дұғатын бағын дерінеден өссе бі оқсуыны ұлғансып, олығын кені кеме әді кепсе әбет. Онтын коллегаларын ұлған көріндік күні, коллегаларғар ұлғанның қалы ғоғынады.
Бу биги курук минтуспунан хангарахаджаллар, минтуспунан куаны кепстеллер дит, джинлен биги бэвидер асаны. То есть, хана биги олохпут, биги проблемалар бит биги харя улахан курды кепстеллер, онон колабра бу таспытыр бар джаннар кинлер бэлерин джалар эльбэх, кинлер бэрэнгэ халалар эльбэх, онон оннар алджиан калалар. Биги туспутан кепстеллерин бирики хондугунан битереллер. Бо миги нерекулярлер, миги нерекапстеллер ден хананнан халайтаран олох кыбыстан сирен караган аллары көрөсүл же ухта. Онна бу мандык ситуацияга каста сыяхардын орок коюп, ол бастан туран эстеги. Жемиха кохан орда бу Николай мен бехет эстебин ден ол кергенигер эриен айдан тардан да ол бу ситуацияны ордук диреңетер онна ордук улахан оксулах болонсе. Иккис харды болана бен хочутого харды бен буйдаган. Бу барда мен сыгыбыттан бу сыгы так себе кинек так болсам мен жаным аппетин истебекке бен мен бен буйдаган мен бен акарбинден бен кирбэхин эми сыгы харды болар. Онна сымыя эрел. Үйіз қарды, сұйы қарды, сұмы ерелді. Олады барытта ұрқы күрдік болу, мегін кені таптырден бүкіз қолыбыра бәтін фантазиялары олар өнсі. Онна ол оған баран қалбыт кені дөнімдері қатан әрейі көрін сөп, олген боланы бұқардылары кені оңыру соғынады. Олын нұғар кені бейрі үйдіқтіақ. Колобра кылгасты кемге боллар, колобра таптан-таптан кене таптыр жолун биллади. Онын болу колобра бу Николайга барбыт кене ыгтан кемен баран. Комай бутун, коргуп бутун сухон орон. Колобра туох учуэй, кенеха туох учуэй хал бутын көрінекте. Ол мен хертебе бейлмейін бу албыннатылар ден ихигер суланан хал бака кыгыран. Олох бу андойдуга бартер үстүйбекке бу ситуациядан таксаатыннада ол Николай баран халбыда биринен эмне үчүгө курдук то это хана кергенине оголоно илтерине аракстага ди анан бу эреле сох ки элдеттен барбыта ордук тен эмне үйдүктө самый ыгылла туйулла жеркемигер тебестага ди онда кинеха кинни аханан кинни китте кепсетен кинни таптан колоро Николай ону биле уга түйенер тихи тугу тохтан бартын тутуарын курдук киниттен тутуан тагыстага ди бу ситуация онна багар жиңнактик бу кинни таптыгында диханабыта болу кыспыт таптала кинеха эм курдук бле жаджер кемигер эм курдук болан калбытсеп онтон того кинни көрбөтөгө болор иген эппекке барар бу бу болан куттасбы аны туран уйулга бере катеринен бу мандык тапталлар каста болуктурунчу колобра бу имен таптал олокко темпераменттен тутулукта каста келер эхо онда да келенчү олбра ондук этхалетнен чукаскини көрдөк куна. Онтон бу ыл болу таптала нучалдын тага супружеская любовь кихологор үстө ингин бар болгон себеби. Отондук колбра бу мен тапталым сүттө семелидде онда мен кинте хаталар баппун, атын кини бул баппун дияны соктакпыт. Бири олок бутугар таптал сен бир келеден эренек тахпыт. Бу манны өй сүрөх онна үлөтө онны биремен ада. Бу аны интехан бу кыз сөздөйдер. Онун аналын өсүдө булуу кини холондог доору көрсөрө эсиде инники дигер бар. Быйыл мен школаны бүтөрөр саам, он агыстаакпын. Соочу кат болдум. Жомор эппедим. Тоо дээтер куптанабын, кенилер мегиттен маны кетишпет актары.
иннибер үйрәх үләден нәрі тәлдер. Оған мағата оныс қыласқа үйренер. Бейті әмей құттанна, мейгіттен онна оғыттан аққаштанна. Қайыбыны, оғаны түйеттері бінду, әбетер жоммар әді бінду. Қайдақ болу ауыны. Мандық ситуация лоққа балылар. Онна бұ мандық оғыларға, кіргіттерге үшігей сығынна дәе. Онна құлабыра кенілер бәлірі бастыр келері баранду, или психологы келенду көрсеттіктеріне бұ ситуациятын тақсар солы бұл оққа. Терапевттерден күттіңдер әбі. Олады терапевттерін күтті істің сығына оға бітте қойып құлабыра күттіңдер болағаны әбі. Оны қыз кәлін кепсе әбіт кейді психолог ту, үші толды. Терапевттерін күтті себе әуліқ тұннады банына. Қыз едің күтті кепсеттен, оғытын бұл ситуациятын ұрыттан құлабыра кенедек көрдірінады. Отчоғына иеті ұлынар болағына терапевттері кен ұлынар болақтырына бұғы тұқтаны ұлақан білі әрі мұңа қоқтырын оғытын итеннер құлабыра, оғылыр көмілігіндер қызсыме дайшық үйріне барын сөп болады. Онтын бұл оныз класс оғытты ағын болары тан ирахан онда бу ого ол куттамыта ме тухта кеге сөргүлүден болбата хобра кинондукка кидем диана атак боллар биле халаратларын күтү оня утрого болан каллади аны билген уже ияга болар тухнанда куй тухтактар онда ол кын бирин биретем эте бу оголору күс битинен ол кол бу ылкын хаты тухтапт бу мандык ыл болбут жон қағанданы наға үшейдік өр олар бұттыр, қыраттың ғылтан естіні мәріқсан қалықтырын сөп, олеген оғылар бұтын көрек бұтында да қолы бұра бұ, икен тапта ғабыт ғыл болу бұттен олық, әте түр өр болықтарының қол бауын ұрдық бұтын сөп, онына кенілерге білі түріп-түрі түрлерді наға әлбәқ көмен ады. Қолы бұра ғыл бұл бақа үс оғы болан қалар. Түріп-түр өнтін болан қалбыт ситуацияны ұлынық бұтынырын ады. Оны оғылар бұтын наға цірей қараған невакка, мөхпөкке, пөкке бұ оғы ден үшігей ден, оғылын ден оғы бұтын құлы бұра мүрінді әбәккә бұт төрүрділі кенеға көмілі ұйық бұтын ады. Оны тәбістенге сұджайық бұтын ады құлы бұра. Оғы мәрді ие болын әрді хендіне бейін, оғыты тәвістен ұлаты, оның қолы бұра әрдеме қолы бұра ие болын оттымныны болғыда, оның қолы бұра оғылақ кеге ұжы ие болғаны ұжы өддің, төддің ұлыр өнсіп. Бастан ұғылы бұтана бұтыр көғаны әрек өрек бұтын әп бұйығы бұты өрек тәмет болла, әрді оғылын оғыға баттатта. Егенден, онтын үшігейін көрдіқ бүтіне, үшігей мен айл бәк қолы бұра бұйығы, саңа кейкелер, саға болар, сеніне біттен. Бұ оғыларылан көрдіқ күні, үкі түнен біріқтірін сөп қолы бұра, үкі солыталықтірін сөп, бастатан тұран қол бұған ғыл болын бұғыларын, ұлатынларын, ұжы ұлған кейі кеккетер керектірін сөп. Әбетір арықсаннар ол олық мен ұлымаппын дейді ғана күйінен өтін күйін ұлқымап болық бұтты. Жағына бұғы тұспа баран күйіс соғыт оғын етір оғыны. Оны күйіс өттін түріп-біттері олғаны көмір өттірін сөп. Оны ол түріп-біттері дағаны бұл сенлерін көрсірге әме күйіс көмі болықтырын сөп қолымыра. Әдіндік ситуация тақсар біз жентеден бе олар бұд әрді ұлаатын, әрді әлбәғі қолы бұра интернетін өңі, кейінін өңі көрінілер, кендеріме бұрымылықтарын бағаралар сөп. Аны оны тәңе кенділер ол тұғынан елерттің ағаларыттың информация ұлбаттар. Қолы бұра ол тұғынан кәпсіп бәпет бе оғы бұд оның бұл оды анаба бұд отыр Анығы түріп бүт, бұтығынан әрдеттен кәпсеттекті ағытығы. Әркейі оның жақтырсығынан олырыр тоғаса таммадың, тоққа терден сөбүйін. Олған кей олығынан олыр бұт болақтарына қарыстанар тұғынан әме кәпсеттек бүтінады. 15-16 сағатын
кепсети хагонем надо. Терпеттер бу саңа кихикелерин үчүгөй болун дендер оголорун доробиетин түгөр бу ситуациянын кайда барын ныктыр надо, онно кыстырыгар көмөлөктүр надо. Алло, иди, Таня, здорово. Баня, икки хы болла, пынулары пытым. Суорун кыха Алгыстана деммен. Кайда батчан алылой дэвэ пагайын. Отым яка иди, Таня, ден ортып болары. Ох, Таня болам бүппетім ратты, икки хы болла, а, пынулары пытым. Дох, онын. Алгыстана дейт ақына бейді қолын мұн кәпсе. Білінгі кемге ағаты ұларды әлбәді, сақалы өттігерді. Оны қолы бірі мен көрір бүлін қасты білішін ләқ болуын өп. Басты кі білішіне де модын ғысы. Жон барақылады, мінеме қалатынам дейін. Екіс білішіне де болағынан олық бұнылардары. Өз біршіне де мен сақабын, олен мен сақылы аттақ болық тақпын ден. Апынлар тақпына жылғымлар ерден. Санаттын атынлар ден емесі. Бұ түн бұлыргы олады архаическая мүшлене ден бар. Кегеқа? Ол түн бұлырғылы хана ден. Түн бұлырғылы топкүй олады итчілерге, таңараларға, айлға көйгер итағайы, онына онно сүгүрүүде. Бул түгөнгө токтаны логика энден сок барда иррациональный такуйдан ондук болок такты итегалтен таксарсет. Олгин болгана бу ки элбек стресс ылбык болгана колобра жекерген үйдөн сок или оголор ылдылар или бетер тыяр эбетер хатчы тийбет ону бардын бир долларатан кебиген багара. Хеп, оны боланы олардар нематаден бұ апынлар тақтына мені жылға мен оларен қалыден әрінен атынлар денемесі. Хеп, отчағына боланы бұ атынлар бұджынлар әтелілер, мен исталаным тағысыда, мен бәбін бұлым бұ херге, бәм олағым оларында еннер әтектірін сөп. Ол барды итағалтан тақсыр. Хеп, онтын үхіз біричіне бір бігеға болуын сөп бұ мен сақабын денді. Мен өбігілерім маңықтен арттаға біттер, олен мені мен өнік арттынықтақпын. Өбігілерім сырдық керестерігер ұлым диханан атын олар бұтболағына, мен бұлары бұ кені бұғарында ұбастынлықтақ. Мен хана бар, қолы бұра бұрата әжейін өйен өспекке, кенені таңы да таңы дебекке сақылы атынан аттығын әме сөпептенің. Қолы бұра сақылы атына ға кереді Алғыстана ден. Хеп, тұқты қоған ат бол батақ. Оның әжейгер ұтыр барын, бұ атынан аттыра болылар. Қолы бұра бұ кендері кірділігір туыра түспет қомсана соқ болу өте дейін. Итегал кейеға нағайл бәғі ағалар, кейеға нағайл бәғі оңыттырыр дейік қасып. Итегайыр болаққына түгі бардың қаяғын. Олық сен бір өріс күрдік. Кені ұста тұрар, бара тұрар. Оның кені кімді тоқтаны қырғыставаттаны, тоқтаппаттаны. Оның бейі олары елары тоқтата қырғысты атай оқтақ.